Sodadi na fotu na vídiu N ta promete ma solidon ka ta mata nos amor Si kres da-m pena Pena di homicídio. Ora viva pessoal, mora nhos sta, nhos sta benvindo nha canal, nha nome é Anilton Levy, pa bo ki na ka inscrito dja bu sabe kuze modi. Bata subscreve la di baxu, klika riba inscrever e dipos bu ta ativa sininho, ok? Poi gosto. Kumesa ta poi gosto. Muito obrigado pa bo ki sta ta suporta es projeto. Sima nu flaba simanas atras, Hélio Batalha sa ta kanta djuntu ku Elida Almeida. Izatamenti. I es múzika dja sa ta sirkula i oji li nu ten faze un koxi kumentáriu a volta di es tema. Kenha ki ta sigi Hélio Batalha sabe ma é ka ábitu di es artista fala di amor ou isu, mas senpri e involve isu na si múzika. I ainda ben ki dja entra nes onda li di múzikas romántikas pamodi e ten dumíniu pa isu. Gosi nu ta ben rikorda alguns tema ki e faze partisipason i ki es aborda es tema li. Nu rikorda li 1000 Algen di Vadu Alpina ki tevi partisipason di Hélio Batalha. Fladu ma distânsia ka ta izisti Ó ki love puru ta vive Ta fladu ma sodadi ka ten pidi Ó ki é real kel ku ta xinti. Gosi, obi un trexu di múzika Spera di artista Dibas Mob ki tevi un koru di Hélio Batalha. E fla pa N pode spera Ku ondas ta leba-m E fla ma é primavera Ku txubas ta modja-m E fla ma kada letra Ma é poemas pa toka-m. Sin, agora sin nu ben pa mumentu ki bu sa ta spera. Nem fala un poku di novu tema di Hélio Batalha y Elida Almeida. Múzika txoma Final Feliz. Es múzika ta faze parti di álbum Ana di Hélio Batalha y dja sa ta sirkula na redi sosial. Sobri es múzika pa fla ma Hélio Batalha kanta, kanta más du ki repa. Bu sa ntende? É ben más melódiku y y es múzika torna sabi. Sabi pa ken ki ta obi, purki kel-li ki é múzika, bu sabe ten, nton é ka é ka rap pa bu fla rap, mas é un tema más melódiku y ta leba-u pa un vibe dansanti, si un DJ gosi pega kel múzika la, dja ta kumesa ta treme pista, ka simé? Sobri es tema, si nhos rapara, é kontinuason di múzika ki Hélio Batalha lansaba antis, Carta di Amor, nes tema li Kel sinhor ta volta i ta ben pidi si kunpanhera en kazamentu i finalmenti es ta kaza. En termu di musika en si, tive un ton tradisional kabuverdianu muitu riku, tanbe gitara di Hernani Almeida i es fuzon di Hélio Batalha i Hélida Almeida fika inkrivel, sonoridadi tokanti i sertamenti mas un musika pa internidadi. I sobri videoclipe, li nu ten ki da un salvi di palma pa Claquete, granda produson, senáriu ben eskolhidus ki ta valoriza nos paizajen. Muitu bon, kada partisipanti nes klipi stevi top. Skolha di figurinu, lugar, tudu isu da un anbienti agradavel pa videoclip. I sobri es novu albun di Hélio Batalha, Ana e ta fla ma mensajen ki e transmiti rezumidamenti é amor. Kel amor ki ka ta pudi izisti apezar di tudu difikuldadi di dia-dia. Kel amor ki ka ta móre apezar di distánsia i di disepson. Kel amor ki móda un féniks ta labanta di sinza i torna bibu novamenti. I e ta apela pa selebra amor. I sobri es tema e ta fla stória di un mudjer i di família kabuverdiana dja kontadu di munti manera, ora dósi ora amargósi, ma si ideia é valoriza i konta-l más un bes i ku final felis. Izatamenti, es final felis ki nu ta oia nes videoclipe di relacionamento, sobretudo oji dia di San Valentin, ki es ta fla dia di amor, dia di amizadi, nton nu ta dizeja nhos li un bon dia di San Valentin, ki nhos ta kumemoral na paz i ao ladu di ken ki nhos ta ama, nhos da abrasu i nhos beja a vontadi, ok? Di nha parti tudu pesoal, muitu obrigadu pa bu sigi, dexa na kumentariu kuze ki bu atxa des novu tema di El Batalha i dexa gostu, tanbe partilha, ok? Nos é modi? Fla bu mai pa pripara.